This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Empleyado del Barangay Talisayan positivo na droga. 39 diplomats visita del Ciudad na Hermosa Festival. PhilHealth tiene bastante fondo para ayudar na mga miyembros. Mas de 1,000 vacante trabajo el ofrece el DOLE na job fair na día de viernes. Este porción ta lleva con ustedes el Budgetwise. I love Budgetwise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas querido vivientes de la ciudad, yo soy Albert Luna y este el Dateline Zamboanga. Ya confirma el capitán del barrio de Talisayan, Janet Escobar, que después el 6 del día empleado yaman positivo na uso de droga, según después el surprise random drug test kanila yaleba para el confirmatory test alina City Health. Pero uno el no hay conforma. Na 5 yaman confirmatory test, uno kanila yaman positivo otra vez. Pero no quiere más nombrar el capitán por el sensitivo información. Según con el capitán que el coordina L con el DILG para el propio maga acción con este persona oficial. Siendo hindi debe según tolera el como con un empleado de gobierno el tausa droga. Mientras tanto, más o menos 39 mga diplomats visita de la ciudad ng Zamboanga Hermosa Festival. Por eso, el seguridad na pueblo el más afrita. Takil report ni Marivita Mayo. Ya confirma el OIC, City Director del Mando Policía Local, Police Colonel Kimberly Molitas na press conference na City Hall que 39 mga diplomats el esperanza llega na ciudad durante el celebración del Zamboanga Hermosa Festival. Pero no hay parevela si Molitas si quien este mga diplomats. Si habla si Molitas, este el primer vez que man host el ciudad 39 mga diplomats. Y habla si Molitas, ya prepara ya sila con el modo de seguridad para implementar na Zamboanga Hermosa Festival, pero diferente según el security protocols debe sila prepara para con este mga diplomats. This will be the first time in the history of Zamboanga City that we're going to be hosting diplomats in the city, and given that we are hosting almost 39 diplomats in the city, it will be a different kind of preparation for security. In the Philippine National Police, we follow a different protocol when we host diplomats coming from around the country. And as I was told, the briefing will be done later and we will confirm the details of the arrival of these diplomats that the city will be hosting, specifically the tourism office. Y habla si Molitas, el visitada de este mga diplomats na syudad, ta indica lang que en buenamente el paz y orden na syudad. Ta permiti lang según con mga diplomats visita na un lugar, si tranquilo el lugar y si libraw sila en este lugar. Si Molitas si habla, tiene mga security advisor este mga diplomats y sila el ta rekomenda si libraw ba el tal diplomats para visita na un lugar o hindi. Posible según el basehan del mga security advisor para permiti con el mga diplomats visita aquí na syudad, amo el visitada del first couple, el presidente Ferdinand Marcos Hijo y el first lady Annalisa Marcos aquí na syudad del mga pasaw meses, donde ya queda tranquilo el diila visitada aquí. We all know that we have hosted already the first couple, and given that level of security preparation we made and the zero incident that we have maintained when we were visited for the first couple, it's also one of the bases why the ambassadors are being allowed to visit the city of Zamboanga. Según pa con Molitas, por largo tiempo siya también ya puede mantener el gobierno local y el sector de seguridad con el paz y orden na ciudad. Por largo tiempo no hay caso de abducción, no hay explosión y otros pa mga amenazo que puede poner a peligro con el mga vivientes y especialmente mga visita na ciudad. Natin, but it's evidently, of course, the reason why they're going to be allowed to travel here is because of the absence of this threat. We have maintained that for a long time now. Matagal na pong na-maintain ng city yan. Hindi lang po siguro masyadong nagamit to the advantage of our city, but suffice to say that, of course, one of the reasons normally when foreigners or diplomats are allowed in the city is because of the declaration of security and safety of the city. Kaya sila ia-allow. Alam niyo po, napakahirap i-invite, no, yung mga diplomats when it comes, kasi ang basis ng kanilang confirmation ay yung level of security na i-brief sa kanila ng kanilang mga intelligence officers by each embassy. And we all know that for a long time now, the city is the region, the peninsula is in the list of yung ban, travel ban, no? And I said this on the first week that I have taken my position as CD, that it is my goal to make sure that the city is declared safe and secured for tourists coming from around the world, that the city should be delisted from the travel ban sa mga embassy natin because it deserves to be delisted. It's been a long time peaceful. It's been, the last one is 2013, 14. Ang tagal na po nun. So, and the city has taken leaps and bounds to make sure that the city becomes safer and more progressive. And it has progressed over the last 11 years. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Grande pa según el reserva pondo del Philippine Health Insurance o PhilHealth y bastante seguro este ayuda con el mga miembro. Si necesita man según aumento fondo el agencia tanilang el gobierno kay el government insurance este del mga Pilipino. Quiere decir según si el está siempre el 3.5% el monthly contribution del mga miembro, no hay cosa debe manlingasa kay el mga miembro del PhilHealth el puede el agencia dale beneficio y servicio con el mga miembro. Ang pagkakaalam ko, may bill na nakapile sa Senado na actually hindi lang 4%, parang 3.5% na rin. Yung ilo-lower yung kaya naman siguro kasi malaki pa yung reserve namin, and yun nga, sabi ko nga kanina, kung kakailanganin namin ng extra funding, tayo, no, tutulungan tayo ng gobyerno kasi ang PhilHealth naman ay insurance ng gobyerno para sa bawat Pilipino. Yun ang pagkakaalam ko na nakapile na bill sa Senate na ilo-lower down yung premium rate from 5% to 3.5%. Más de 1,000 vacante trabajo el ofrece el DOLE na job fair na Dia del Viernes. Taki el report di Marites Espartero. El Departamento de Obreros o DOLE 9 el conduci un job fair na un grande mall na Calle Camins na dia de Viernes, Setyembre 13. Este job fair en koneksyon con el handog ng Pangulo serbisyong sapat para sa lahat. Total a según 1,184 el vacante trabajo ta ofrece el 12 mga pribado kompanya y overseas. Dentro na 1,184 vacante trabajo, 9,056 el local mientras 228 el na overseas. Este a según el buen manera para poder sacar oportunidad trabaja aquellos mga nuevo ya gradua na K-12. In terms of facilitating employment, isa na po nga itong job fair, no, para mabigyan po sila ng opportunity na makaparticipate sa isang employment facilitation activity kung saan ito po'y gaganapin sa least cost on the part of the K-12 graduates. Por causa asegun con el mga serie de job fair ya conducí el mga concierne agencia igual el dole, ya subi el porsyento del unemployment rate hindi lang asegun na rehiyon sino na entero país. Ese base asegun na reciente Labor Force Survey kaya conducida el pasado mes del julio este año, el Philippine Statistic Authority o PSA. Kung nakita po ninyo ang latest Labor Force Survey, tumaas po yung unemployment rate natin, hindi lang po sa ating region, including the unemployment rate of our country. Sa data po ng July 2024 of the Philippine Statistics Authority, tumaas po yung labor force participation rate. Why? Because of the graduations that occurred sometime in the July and August, mga may nag-graduate po. Kaya tumaas po yung labor force participation rate natin. Pag tumaas, meaning to say, okay po yun kasi marami na po naghahanap ng trabaho. So pag tumaas yung labor force, the tendency is tataas din po yung unemployment rate. So yung tutugunan natin, kaya mayroon po tayong job fair, hoping na ito po ay makatulong sa kanila na makahanap po sila ng disenteng trabaho po. Además, según con Gutib, pera con el job fair, tiene pa también magaprograma el agencia como el Government Internship Program y el Job Start Philippine Program. Este para poder darle aumento experiencia na trabajo el maga soft skill y technical skills, el maga nuevo graduado K-12 y aquellos maga jóvenes o youth not in employment education and training o se llama NEET. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, el Department of Trade and Industry o DTI el condució otra vez con la Zamboanga Peninsula Exposition o ZAMPEX na un grande mall na kamins. 4 días según el event donde aquí man showcase o dali mira el maga producto del maga small medium enterprise desde la ciudad de Zamboanga, Zamboanga del Sur, Norte y Sibugay. No de una manera este para pueda ayudar con el gobierno local o ayudar na gobierno local dale oportunidad na maga investors man-invest na maga negosyo. Un tema o el tema na este año ZAMPEX amo el digitalize, diversify y dominate. El conduce con la grande actividad na venedera septiembre 28, día de sábado hasta octubre 1. El siguiente na mga noticias. 38 barrio yan na ciudad, el ya tiene caso de ASF. Oficina del City Veterinarian target dale vacuna contra rabies con el 70% del total población del mga perro na ciudad. Tiene también Texcam ta prolifera. PDL's mujer ta preparaya asigun para kusi mga pastries. Autoridad estudia si el implementaba signal jamming durante el Zamboanga Hermosa Festival. Este y otras noticias después de cuantos aviso. Bigger bang, bigger fight. Nothing like Dunkin', Choco Bang, yeah! Budget-wise department store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-wise Ayala, Budget-wise Ipil, Budget-wise Sangali, Budget-wise Santa Maria, and Budget-wise Express Guso. Budget-wise, pasok sa budget! It's Dunkin' Coffee time! Cool with an iPad! Nothing like Dunkin'! Good morning, can I take your order? Can I check about your nap? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung Barkada Bucket, saka dalawang bestseller sila. Okay po. Super combo. Isang ice coffee. Alam mo ba, ang gusto ko sa body ko, yung walang halong keme. Yung nakaka-lighten, gentle, at hindi nakaka-dry. Kaya glowing ako. The right lightening for me, dapat maalaga. Walang halong keme. I choose lightening that cares. Gluta-C. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Nawala na ang ubo ko. Naaagapan na rin na maging diabetic ako. Salamat sa PhilHealth Konsulta, naaagapan ang paglala ng sakit ko. Kaya magparehistro na rin kayo. Para sakit ay maiwasan, magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Bigger bang, bigger fight. Nothing like Dunkin', Choco Bang. Yeah! Hindi umuurong sa pagtulong, ikaw ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Get ready for an extraordinary event. Mark your calendars for the 61st Miss Zamboanga Grand Coronation Night on October 4, 2024. Witness the crowning of Miss Zamboanga in the most awaited and prestigious beauty pageant that showcases what Zamboangueñas truly are. This year's grand winner will take home an impressive 300,000 pesos. Don't miss this remarkable celebration. Experience the glamour, excitement, and cultural pride that makes this night truly unforgettable. Eto na, my best role yet, ang maging mommy. Nung na-experience ko ang hair fall, I switched to Moringa O2. With vitamins and nutrients from natural oils, it helped my hair become strong, thick, and with less hair fall. Moringa O2. My choice for less lagas, breakage, and dandruff. Can't get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. It's Dunkin' Coffee time! Cool with enlighten! Nothing like Dunkin'! Ngayon, higit kailanman, mahalagang manatiling malusog at maiwasan ang karamdaman para sa iyong sarili, sa iyong pamilya, at para sa pamayanan. Konsultasyong sulit at tama o PhilHealth Konsulta. Para sakit ay maiwasan, magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. 38 barrio na syudad e ya tiene caso de African Swine Fever. Takil report de Marifi Tamayo. Ya habla el OIC Veterinario del Ciudad Dr. Arcadio Cavan que total de 38 mga barrio ya na syudad, el ya tiene registrado caso de African Swine Fever o ASF. Sa 601 mga swine racers ya, el ya sale afectado. Sa ispuerco el yaman called, después kada positivo na ASF, y total de 2,231 mga puerco el ya muri pero hindi klaro si por causa ba na ASF o na otro enfermedad. Asegun con Cavan, base este na diila report desde enero este año hasta septiembre 6 este año 2024. Ya reporta con este si Cavan durante el press conference na City Hall este día, septiembre 11. On ASF, as of September 6, 2024, this year, no, we have already 38 barangays that have been affected. Asegun con Cavan, mayoría de este mga barrio el ya tiene caso de ASF de más temprano y ya tiene otra vez registrado caso de ASF ahora. Y habla si Cavan, hindi más imposible que vira lang otra vez el ASF na un lugar siendo endemic y este ahora. Puede lang según prevenir con el ASF si puede principiar el Departamento de Agricultura con el rollout del vaccination contra ASF. Esperanza según compra 600,000 doses de vaccine contra ASF, el Departamento de Agricultura na Nación de Vietnam tiene cantidad de 350 millones de peso. Inicialmente, ya puede según compra el Departamento de Agricultura 150,000 doses y este ahora bajo na safety and efficacy testing. Tao sa segun con este ahora na un lugar na Batangas donde tiene alto caso de ASF. And hopefully, there will be a positive result of the testing, no, that it will be found out that the vaccine is safety and effective, so that as soon as possible, when it will already be completed, the testing conducted by the Bureau of Animal Industry, then we will also be able to start with our vaccination here in the city of Zamboanga. So hopefully they will be able to complete the testing within this year. Mientras tanto, y habla si Cavan, mientras no hay pa el vacuna aquí na ciudad, ta continua el la oficina implementa con el biosecurity measures para contener y prevenir man kalayat el virus. 24/7 también según sila ta mantene con el checkpoint na lindero del Icomo y Limpapa na ayuda del mando policía local. Este para poder visya con el mga animal y byproducts ta entra na ciudad, especialmente mga puerco. That I would like to extend our gratitude to Colonel Golitas because uniformed personnel, the police were also there helping us implementing the rules and regulations, especially the entry of animals, products and byproducts, particularly swine, to really protect our city for additional entry of animals that are affected by or infected by ASF virus. It's good that we have also uniform personnel because kini mga tinibis duro el kabisa, ini da sila tan diretso lang, malisod sinuay kin ayuda il di aton mga personnel assigned in the checkpoints. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, ihabla el oficial encargado del City Veterinarian Dr. Arcadio Cabana que target del de la oficina para man vacuna contra rabies con el 70% del total población del mga pero na ciudad. Ihabla si Caban aquí na ciudad tali el población del mga pero na 70,000. Presente tiempo ya puede según sila el de la oficina man vacuna contra rabies con el 50% del mga pero que taman target sila dali vacuna. Aumento pa di Caban target del gobierno nacional erradica con el caso de rabies na entero país na año 2030. Hopefully, we will be able to vaccinate 70% of our total dog population, which we estimated as 70,000. Tiene también mga text scam ta continua prolifera. Takil report ni Marites Espartero. Taas se acorda na publiko el National Telecommunication Commission o NTC9 na nuevo text scams ta prolifera este tiempo el voice phishing o se llama vishing. El vishing amo este el tiene quien ta llama o fraudulent calls desde mga scammers donde ta manda revela el personal information y ta habla kay de un institusyon sila, de un compañía o agencia de gobierno para poder lang asegun asiloko na vivientes para poder saka el di ila gusto. Amo este el mga scammers, tiene mga skills na IT, donde taman hack estos con el mga número del mga legítimo agencia. Después manhack, talyama estos con el mga inocente consumidores y pretende parte sila del una agencia para poder lang rubasen y saka el personal information del un tal individual. Receive kami notisya from el Damon Central Office na Manila para gani man inform na halos todo mga derecho regarding ganes the rampant phishing. Phishing is voice phishing. So, as I mentioned before, sabi naman kita ko sa phishing scams are normally aquel atase tuloko na otro gente by pretending to be somebody or something or para lang pero to saka ko nila either send or information. Accordingly, the hackers hack their current numbers and change the name para sale el nombre del agency. So ito as consumer receive ito lamada pensa to hala dol official government agencies te. So man pick up yo akagalit ang solicit ka dito information para pwede man divulge or pwede to asalesen. Por eso taas se acorda el NTC kay mucho mga ahensya de gobyerno hindi talyama di ila mga kliyente usando el mga official linya. Por eso no debe asegun man confianza ese mal tiempo. Contesta si tienes talyama estaba na hindi conocido el número. Si puede man ignore, mas bueno para hindi kada víctima del phishing scam. Si puede asegun contesta, procura pregunta mucho mga preguntas para verificar si verdad ba este desde un legítimo ahensya. Warning lang naman gente, ralo lang if not never, el mga government agencies will call and consumers. Even if tiyan kita official lines or official numbers, we do not call people. We receive calls from people as a hotline. Okay. Pero this year, sa mga numbers ng mga government agencies, standby, say, waiting to receive calls, not the other way around to call people. So, heads up lang naman gente, si tiyan receive ansina, question na, porque talama, kaya normally hindi debe. Prevention is better than cure. Correct. So, to prevent ourselves from all of this, once receive to lamada or call, you have to question yourself first. If you conoce to a number, as much as possible, ignore. Or even if you do answer it, try not to divulge anything revealing no personal or sensitive information. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Total de 163 mga persons deprived of liberty o PDL el detenido este tiempo na Zamboanga City Reformatory Center Female Dormitory, donde este tiempo 60 del mga PDLs el pone bajo na entreño para asida del mga pastries. Asigon con el jail warden City Benzoin Abdullah, siguiendo Bermancia fuerte el vendida del mga pastries. Por eso este tiempo taasea el proceso del boxing o taase mga kahon para del mga pastries y puede vender afuera o puede también man order el adentro del mismo facilidad. Ang female dormitory ay naghahanda for mga pastries for the ber months na malakas yung mga bentahan ng mga pastries. Kaya yun yung pinaprocess namin ngayon, yung boxing namin ng mga pastries namin, mga na pwede naming i-cater sa labas, na pwedeng i-order din ng mga individuals na nasa labas. Pero actually po, yung gumagawa po talaga sa bakery natin, since maliit lang naman po yun, is may 5 po tayong PDL. But overall, may 60 PDL po tayo na na-train para gumawa po ng pastry na ilalako po namin sa labas. Ya habló oficial encargado del Zamboanga City Police Office, Colonel Kimberly Molitas, que el estudia pa sila si propio ba at tiene mga signal jamming na ciudad durante la celebración del Zamboanga Hermosa Festival. Asigun con Molitas, el evalúa pa el sector de seguridad si debe ba implementa con este. Ya habla si Molitas, uro del mga desventajas si tiene signal jamming amo kay mucho sector el takida afectado. Kita acordada del mga pasaw grande ocasión que ta celebra la ciudad, incluido el Zamboanga Hermosa Festival. Tapidi el gobierno local na telecommunications company temporariamente curta con la signal por el razón de seguridad. The first thing we will need to do is we will need a security assessment first. I will have to sit down with our intelligence officers of all the uniform services, hindi lang po sa PNP, dahil yun nga po, lahat naman po kami ay magtatrabaho sa panahon na yan. And we will get the input of all our security forces because the signal jamming also will greatly affect many people, no? Hindi lang tayo, hindi lang yun. And there will be many operations that will be affected also. So we want to make sure, I'd like to make sure that before we declare that or we take that measure, is we have enough input to say yes on jamming the signals around the city. Good morning, can I take your order? Can I check a butter na? Yes, ma'am. Sandwich, sir, available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller sila. Okay po. Super combo. Isang iced coffee ice. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Bigger bang, bigger fight. Nothing like Dunkin', Choco Bang. Yeah! It's Dunkin' Coffee time! Cool with enlightenment! Nothing like Dunkin'! Can't get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome! For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Bigger bang, bigger fight. Nothing like Dunkin', Choco Bang. Yeah! Ngayon, higit kailanman, mahalagang manatiling malusog at maiwasan ang karamdaman para sa iyong sarili, sa iyong pamilya, at para sa pamayanan. Konsultasyong sulit at tama o PhilHealth Konsulta. Para sakit ay maiwasan, magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. El La Niña, amo si tabaja el temperatura na Oceano Pacífico. Ocurre este cada vez termina el Niño y está dentro de 9 meses para un año. Mga posible efecto de la Niña na diferente sector de agricultura. El destrozo ng mga siembra por causa con el fuerte viento y aguacero. Tratar da krisi el mga siembra. Sumi mga pantano y irigasyon. Presensya de peste y enfermedad ng mga siembra. Cambio na cosechas o producción de la mar. Posible afecta con el siembra, enfermedad o muerte de mga animal. Está preparado y alerto. Sale informado na cambio del tiempo. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. El Corte Suprema ya decidí que hindi parte del BARM el Sulu. Takil report. Ya publica ya oficialmente el Corte Suprema del Lunes el desisyon kita habla hindi parte el probinsya de Sulu na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Con este anuncio ya publica del Lunes el portavoz del Corte Suprema Camil Ting, hablando que válido el Bangsamoro Organic Law que takriya con el BARM pero hindi parte aquí el Sulu na Autonomous Region. Taabla na desisyon del Supreme Court na pahina 90 a mediante asigun que yabota el probinsya mayoría del residentes durante el plebiscito del año 2019 donde ya sale contra el mayoría para que da sila parte del BARM. No hay asigun con este uhina final iya se debale nada con el diila sentido. El Corte ya habla que kamali incluí con el Sulu na BARM a mediante de el mismo residentes hindi a pabor con este cuando ya ratifica con el Bangsamoro Organic Law. Este también la opinión del abogado attorney Gian Paulo Enriquez hablando que ya uhi el Corte Suprema el decisión del mismo residentes del Sulu y ahora hindi mas parte el Sulu alina BARM. No hay pa man final declaración del DILG el Gobierno Nacional, pero posible el vira otra vez el Sulu como parte del Región 9, igual con el Isabela City na Basilan. Because yung transitional law from ARMM to BARM in the year 2019, and there was a plebiscite conducted, no, in the entire autonomous region in Muslim Mindanao, and yaga na gani el no ali na Sulu. So, yung question sila constitutionality, and finally now takial desisyon. So, hindi mas habla kita incluido el Sulu administratively, no, con el BARM or Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. El Corte Suprema y habla que un violación na Article 10 Section 18 del Constitución que tamanda solamente con el un región que da parte del un autonomous region si sila yabota a favor con este. Claro sigun, kaya man reject el Sulu con el Bol. Por eso, hindi propio para incluir kanila na BARM. Na presente tiempo, aki na Basulta area, el cosa claro que el Lamitan City Basilan y el Tawi-Tawi solamente el parte del BARM. Mientras tanto, del lunes tiene que organizar el Naval Forces Western Mindanao que se llama Mobilization Exercise o MOBEX 2024. Ya comienza con esta actividad alinatangan gym del Naval Station Romulo Espaldon. Esta actividad ya encabeza el Commander Rear Admiral Francisco Tagamolila Jr. El continúa el día del entreno hasta na septiembre 14 para mirar kilaya de preparado y el habilidad del Philippine Navy Reserve Force. En tal caso necesita kanila. El tiene sigun sucede mga amphibious operations sa lamar que puede mira kapabilidad del mga soldado na insidente. Mientras tanto, el gobyerno local ta prepara mga solusyon de tráfico alina Santa Maria intersection. Tamanda mira ahora o tamanda ahora estudia el gobyerno local junto con la City Administrator's Office y PNP mga mejoras para puede afloja por el tráfico ali na Bianjuta intersection del Governor Ramos Santa Maria intersection. Este por causa este asunto uno del mga bien grande problema cada rush hours siendo fuera que Bianjuta el camino con dos lanes solamente. Aquí también el volumen del vehículo tapasa desde el mga grande barrio como el San Roque, Santa María, Pasunaca y cercano barangay. Tiene ahora mga schemes ta estudia la agencia para mira si aplicable este na mencionado lugar. Buenas noches, taki al diaton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Peninsula posible el experiencia el isolated rains y thunderstorms efecto del southwest monsoon o el habagat. Mientras tabi siya el pag-asa con este un tropical cyclone afuera del Philippine Area of Responsibility na costa mismo del Visayas. Amo es el diaton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna Tabla, el tiempo sin descanso, el cambio. Good morning. Can I take your order? Can I take chocolate latte na? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller sa laki. Okay, sir. Super combo. Isang ice optional. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. It's Dunkin' Coffee time! Cool with life! Nothing like Dunkin'! Tell me cuando, cuando, cuando. Antes de tiempo del presidente Rodrigo Duterte, ya queda bien seryoso el gobierno na kampanya kontra droga. Por eso aquel tiempo, maskin mga soldado, police, coast guard o algún unian ay uniform personnel, hindi libraw na mga operasyon kontra droga. Maskin mga alto opisyal como mayor, governor o algún opisyal del barangay tausa o vende negosyo de droga o vende o ta negosya como de droga, target el operasyon. Aquel tiempo, el War on Drugs campaign del gobierno ya queda bien alborotado. Por eso, aquellos mga quieren reformar el vida y darle oportunidad al gobierno. Pero cuando entra el presidente Marcos, aquellos mga antes sa tamanbisyo de droga ya vira otra vez. Por eso mucho también kita tauin ang mga notisya, mga kuhida de droga donde na Zamboanga kilo-kilo de droga el takaba confisca. Na surprise drug test kita ase el na barangay como na Talisayan, ya tiene uno personajes del barangay el positivo na confirmatory test. Mientras el otro no quiere someter su cuerpo para poner bajo na confirmatory test, siendo yan positivo el na primer drug testing. Si cosa el razón por qué esta persona no quiere someter su cuerpo na confirmatory test es el grande pregunta ese tiempo. Lo quiero también revelar el kapitana del Talisayan si esta persona un elegido oficial o barangay tanod ba, BIN o Barangay Intelligence Network o Barangay Health Worker. Pero umalin que era sirvi sila como modelo na barangay kung el di ila mga konstituentes pero sila pa el algun tausa droga. Ojalá el barangay hindi konsinti itolera ese klase de mal acto na di ila personajes. Ojalá el Talisayan impone dismisa la servicio y pone otra persona quien limpio el récord y no hay vicio de droga. Que modo el barangay dale mira, sincero sila na kampanya kontra droga si di la mismo personaje está usa droga. Que modo el barangay habla que drug cleared sila si mismo personaje sa dentro ta usa droga. Mga bisinos un poco de comentario lang para kina cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el de aton mga noticias para esta noche, septiembre 11, 2024. En calor del entero fuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna. Tabla, muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.